Kareng abus lapen Bolero pick up ahir ingtang ra kachetok. Monison Teron ahem me kecho ari pachipar pulok antin. Pini adap abirta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Jangmi niphai 27, 2026 arni anerlo porphai 1 ra chitim apor malom Bokajan Police Station keparlo Koligaon anampi angden along ihum Diphu pen kevangbom Kareng abus registration number AS09 AC 8781 Bokakhat Dolamara anat kapangno bom apor ahut ihum Bolero pick up cement karthang bearing registration number NL01 AE 1099 Hidipi anat kedam ahut kopai kelangno ajok ahir ingtang rak pen kachetong. Sonsi birta keripdun long ateng ke bus lapen Bolero pick up kachetong phere meme ahuni kepho along adim along amat ke apran kedam avelang seta kadokave bang 12 atum ahir ingtang rak pen areng ahu sonanglo. Areng keso atum aphan tongsekot pen Bokajan Civil Hospital along anponsi selang ponbomlang. Labangso ahuni kepho adim along raikom saikhi atum peledunsi aron ateng pen cheparideng ponthulo. Bokajan Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe nangkelo birta. Candle ame pensi hem me kecho kadokave lakh 15 sose kalukson along document do-an ta me chopithai bonta monit apran. Nijang Karbi Anglong Hamren Police Station keparlo Hamren Hithi Barim adung Rongjangphong Pulin Terang arong amekar Monison Teron abarim KABC Mission and Youth Secretary ahem Jangmi niphai 27, 2026 ajo porphai 7 apor malom current dodo damdam ahut hem arlo candle kekai lapen han an chotun bom ahutsi hem me kecho pusi hem ahemphu Teron Sangho pen chethan. Hamren rongsopi along kedo tebok terai arat atum hem me kecho arjudun long pen thekdun long seta thangnat ta pejokdun un-edetlo. Tongsekot pen Hamren Fire Brigade truck humni adim along paledunsi lang apdun pen Fire and Emergency Service thek an me kapamep pen hormu hortar kapejokdunji aphan bor-idunlo bonta gas cylinder kangbop aboi kethepik ajok minute 15 angbong me chopithailo. Me kecho along scooty, laptop, almirah, paleng, fridge, kitap aboi, pe ri, kasu phole pen kechenglok osomar bangphli lapen amethang adocument jasemet voter ID, Aadhaar card, kacharli adocument do-an ta me chopilor anpenlo. Halapu Hamren Police Station raikom saikhi atum ta peledunsi Nijang Karbi Anglong DC ahin pen setame District Disaster Management Authority thihek pen DDMA pen akerap kipiji aphan kalukson ason amung ahisap pahumri damlo. Bonta tongsekot ajok kapesangji aphan mondoli pen kekim kesang ahem an pondetlo. Monison Teron alangli inut hemepo achor ningkan isi sose chot ansi dolang kachevoitang. Seta non puthot ahem me chopidet pu anke matha dam un-e, jinso sesi un-edetlo puta tebok terai arat kachiru pen ningri ringti. Laso cheroktok arat atum pen jasemet KAAC kachari CEM Dr. Tuliram Ronghang, Socheng local MAC Headsing Rongphar pen kechenglok Diphu pen Indian Red Cross Society lapen hamphang asong do-an setame kerap kipi pen aning kepathedun akenangsot alamthe pherangke athengno pen choningri. Tangte Monison Teron pen kechenglok haladak rong isi arat atum kachoningri alamthe arju-ik sinang. So, we, neli kopai kelangno ajok kepho alamthe si aputhak si nangtum aphan than nangkoklo. Neli pini hong kedam jaimek dokok pen ajoksi damlo. Lapen hem chevangthu pen hem jok ta avedetlo. Isi neli methang si kaita chuton chodang. Pule pason kadokave kedap pen pi osomar atum kecho ahormu ingthi pen. Neli pule pen along gas avedet apotsi theng pensi hong a chuton bom. Amatsi laso ahormu chingthi tangdet pen hong me chethor pen an dangkloklo, la an dangklok along pu me budun bom. Amatsi labangso current avedet, current ame, hing ame avedet pen jongsi neli kai asonsi la candle hem arlo kailo lapen ke ok karsang athengpi alongsi pusok nangchoklo. Mane neli ahormu chingthi lapen an nangchetun hong vangjuilo. Amatsi aphi abangke neli la an dangklok pen lomso aphi an abangke hem arlo pen arking rehur lapuson theklong arjulonglo. Pen men nangchelanglo hem arlo me dokok. Pen laso ketheklong pen neli hem kachidut dam pen theklonglo hem abang me abang asarnung an le-et. Amatsi neli hong vot nangkatsi balting pen langponlo pen hala osomar abang ta mo hem along nangkele amatsi alang ta hem arlo kesang amatsi pulo thanglo alangphan ta nangmu jo ho pulo, itum hem le kecholo pu amatsi alang abang amu aphan chesan damthor. Amatsi amu abang ta nelitum hem bang athom hem kedo. Si amu abang ta chit apran kejok chitlo. Si labangso kameme alamthe abangke neli hala hem arlo neli table along, computer table along candle kekai tekang. Si labangso oso abangke candle kailo pulote jui dam titi kebutji, kelemdunji la me kechutji titi amatsi alang abangsi candle abang baiphitlo. Labangsi mathalo. Amatsi ladak table athak kelim ta plastic pen dak kitap do amatsi la neli hong kam keklem isek abangke hala me kachoteran loklo. Sa neli ketheklong abangke ame thepiklo, neli langponlo sitame, lang arsi dolo sitame kam pipedet. Amatsi lapu langdinglo. Nelitum nangkatronglo, hala oso aphan ta habit bethe si nangchesanlo. Lata kabuji oso kali kamatha thekthedet. La oso pen nangkeso dokok. Lasi nelitum hem me kecho lake paleng kethe pi do, lapen pe-um thangta avepinlo, osomar adocument ta avepinlo, lapen ha nelitum chopo checheng pen kachori ahormu hortar anta thangta avepinlo. Lapen aparta scooty abang ta hem tekup si bikok amatsi scooty abang ta me chopondetlo. Lapen car asabi ahoi abang ta neli hong pen nanglerok pen hem arlo pe charvak dam, pe cheplok pen charvak dam amatsi ladaksi dokoklo. Car asabi ahoi ta avepinlo. Lasi neli labangso akesung pen ke nelitum apran anvetlo kejok ke. Anparke thangta kejok avepinlo. Pene pason pangni pangthom bak dolang tahai. Kecham adim lo. Sitame thangnat ta nelitum arideng avepinlo, non oso ta la kacheseliji aphan pen ta avedetlo. Lake lam ta ne thekthe, kamatha ta thekthe. Thangta bujije amatsi lapu lo, jodingpiklo sorkar pen ta ke ha kerap kehang doji pu. Ta thangta longlelang. Lapu nonsi ningve abangke dak nelitum mondoli alohi ahem do, daksi mondoli asor neliphan kali asor ta jok daksi neliphan nelitum nangvandetlo, ningve ta nelitum daksi non dolo. La vanji ma neli ta pu thekthedetlo, hem ahormu computer do, lapen adorso dakso do ahormu pe ri, ba nangkepi ape ri saise, almari a, segun almari ahoi do, paleng ahoi do. Lapen osomar document an ke bang kethom osomar, lapen neli document anta, hem asor document anta. Lapen hem asor kethi, death certificate ahoi ta thangta avepinlo. Hem ahom pen amatsi thangta avepin. Lasi amatsi rap thegi ma chini andalo. Mata non neli kesung pik ko. Ke jongsi sorkar pen ta kerap long pu asonte neli choro pikji. Lapen non nangkerapji pu neliphan phone pen nangcall lapen ke nangchingki, ning nangpethe atum aphan ta neli choro parpik. Amen. To, bai throksi apor atum ta ahem hemphu abangke lapu lelang lang ya. An kachotunlo amat dak inut atum korte banghini do, amat lapu lelang lang itu. Akibi abang. Komat ahem iklo me kecho ke? Latum ik Munison Teron ahem. Ko-an apor? La bai throksi apor si. me choponlo. Ladak ke ahavar amen, arong amen ko, gaonbura amen komat lo? Ladak hedi, lake Polin Terang gaonbura, Rongjangphong. Bangso arong, korte Monison ahem lo, alanglitum an kachotun ahut, laso ahut current damle vangle amatsi hala table athak candle kethor pusi chethan, amatsi labangso candle abang krep hitlo, amat anpar abang ke me chotaran urlo, amat alangtum abang ke pagohor si dokok, pagohor si an kachotun dokok amatsi chethek-un-edetlo. Pen ha ame nangthur ur apor abang ke rap thekthedetlo amatsi hem rit, hem lapen gari motor anke lukson thailo, lapen hem arlo kedo-an ahormu luksonlo seta. Kopai keme abang ke alangtum dak kedo non abang kethom do. Latum an abang ke asomar banghini lapen ahem hemphu Monison latum abang ke joklo. Sungpik hengyanglo non abang ke ahem si me chopidetlo pusi nelitum rong asor sitame kamathadun, bidi judunkoklo. Piningve konatsi doji ma, lapu anta mathadun thekthedetlo. Lapusi choningrilo, kadokave chepho chero, don rap, lapen rong isi, lapen jirpo jirpi atum an sitame ladak nanghumri pen, nangkelang pen, chercher ves sitame nangkerap, cherap rap pen nang, nelitum sitame rappo, aphi kekim kerang akam sitame nelitum ta klempipo. Pen danglok, penap penapdi kechoji aphan anta avepinlo, kachi-um ape ri kangton si avedetlo. Amatsi ning dopik. Baji ko-an apor alomsi laso me kecho-iklo? La baji throksi apor si cholo, amatsi main kecho kenang, ketir-ilap abang ke gas ingbop bun thuthumlo, laso logot amatsi angton herekkoklo. Ma fire brigade. Non laso me cho kecho pen, non department atum fire brigade anparta DDMA la law and order ahin atum pen ba ko-an apor si nanglelo ta? Latum nangledun phe thakthaklo. Sitame thangta pajok-un-edetlo. Pajok-un-edetlo, athema gas abang kangbop ahir dopik amatsi angton labangso me chodetlo, lapen jonghe le lang-ap seta un-edetlo. Latum ta chepidukpiklo. Ladak hormu ador so dak so dak kopi pilo nangli kachinidun? Kadokave ko-an dak lukson lo? Lapu-an abang ke dopik hengyanglo, athema ihum agari lake lakh sose agari, la scooty sitame chopondetlo lapen dak alanglitum asopi banghini atum do, latum ke non kahelo si do, kacharli dam. Latum ape ari pen danglok, kachi-um ape ari kadokave, kachingthang ape ari avepinlo ne mat. Netum lapu-an, lapu plus minus mate minimum mate maximum seta lakh phothrok ahormu ke me chopondetlo. Puke pin sitame ahem kadokave pen pulote lakh kep krepho si lapu-an si kaluksonlo. Lapu-an along edon Sar Monison Teron ahem asonsi don kangsam apor menmen dak me chodetlo. Ladak Teron hem alangli chor ta ave, lapen alangli sopo inut abang ke apran ta meme disability. Don kangsam alangtum lapuson si an chotun bom ahut hong alom so dam mat candle current ta ave amatsi candle pu kai tekang chok ma dala menmen karpong long roklok amatsi me cholaplo. Eson na ta basi ave lapen scooty an tame me chodun thai amatsi non alangtum kesung thektik angbong si do, alangtum sakuri le kedo ta kali lapen achor ta ave, inut ta varsai keme lapuson ave. Lasi jinso meme lasi kadokave dak DDMA along pen setame kerap hangpilo. Kadokave rapdun-ik tha lapen Red Cross Society atum aphan setame kerap nangchohang-iklo lapen itum kachinghon CM Doctor Tuliram Ronghang alangliphan tame choningrilo ladak Teron hem alangtum akesung thektik angbong si do. Non apor thangta basi ave alangtum even osomar atum kacharli a-documents an tame chopithai anlo. Bang thom bang phli atum alangtum kacharli a-documents an tame virpithailo. Lasonsi alangtum aphan kerap sar aphan tame choningrilo, alangtum aphan kerapdunji lapen sar MAC, MLA sar atum aphan an sitame kerapdunji aphansi nanglitum angno nangchoningri pilo, ansi neli lamthe ington. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.